Боны ма рӕстӕджы хорзӕх уӕд, эфиры та нӕ радон хӕдзарадон равдыст. Абон фылдӕр не ргом аздахдзыстӕм фӕззыгӕндтӕ ӕфснайынмӕ, бабӕрӕг ма кӕндзыстӕм мӕнӕргъы кӕм зайы, ахӕм цӕхӕрадон дӕр, фӕлӕ уал ӕфсирджын бӕркӕдтӕй райдайӕм. Ивгъуыд мӕйы республикӕйы райдыдтой фӕззыгӕндтӕ ӕфснайын. Мӕйӕ фылдӕр районты быдыртӕй хъуысы комбайнты уынӕр, кӕд къуылымпытӕ кодтой, уӕддӕр. Иуӕй уарынты аххосӕй быдырты хӕмпӕлгӕрдӕг схӕцыд, иннӕмӕй та артагимӕ баст уыдысты. Раст зӕгъгӕйӕ, артаджы хъуыддагыл кусынц, уый тыххӕй хъӕууон хӕдзарады министрады официалон интернет-сыфыл ис информаци. Ӕмткӕй райсгӕйӕ, республикӕйы куыстытӕ куыд цӕуынц, ууыл та ныхас кӕнӕм республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министры хӕдивӕг Къадзаты Игоримӕ. Дӕ бон хорз, Игорь. Ды нӕм афтӕмӕй хъӕууон хӕдзарадӕн ӕртӕккӕ куыстытӕ йӕ тӕмӕны сты, уый тыххӕй ӕмӕ ӕфснайӕн хъӕуы фӕзыгӕндтӕ цал проценты бафснайдтат ӕмӕ куыд разы стут уыцы нымӕцтӕй? Фӕзыгӕдтӕ ӕртӕккӕ ӕфснайӕ ӕмӕ дзы ӕнӕхъӕн республикӕйы куы райсӕм, мӕ республикӕйы ис ӕмӕ дзы ӕфснайд ӕрцыди 52% ныридӕгӕн. 100 000 тонны ныккарстам ӕртӕккӕ уал ӕмӕ афтӕ иронау куы дзурон, ӕрдӕг ныккарстам нӕ быдыртӕн цыдӕриддӕр дзы ис, уый у фылдӕр мӕнӕу, хъӕбӕрхор, кӕрдӕм иннӕрдӕг мӕ нӕ уырны, дыууӕсӕдӕйы уӕлӕмӕ кӕй уыдзӕнис нӕ тыллӕг ӕнӕхъӕн республикӕйы афтид фӕззыгӕттӕй, уый. Радзурын мӕ фӕнды топливойы хабар. Тынг дефицит уыдис, фӕлӕ иумӕ бакуыстам нӕ республикӕйы хицауад, Минсельхоз, мах, Уӕрӕсейы Минсельхоз, Минэнерго, ӕмӕ нӕм ӕртӕккӕйы артаг Роснефть кӕй хонынц, нефти базӕйы Газпромы дӕр ӕмӕ нӕ зӕхкусджытӕн мӕ зӕрдӕ зӕгъӕн и, кӕд уӕ хъӕуы артаг, уӕд та бафси Минсельхозмӕ. Минсельхозы ис ӕппын ӕдзух чи кусы, ахӕм группӕ ӕмӕ алы этапыл дӕр сопровождать куыд фӕзӕгъынц, мӕнӕ уырыссагау афтӕ кӕнӕм ӕмӕ артагыл ӕртӕккӕ нын ну, тыхст не стӕм. Нӕй дзы къуылымпы ӕппындӕр. Табаусир бацӕут, ӕххуыс ын кӕнӕм цыфӕнды рӕстӕджы дӕр. Райдиан та афтӕ рауадис, мӕ цыдӕр рӕстӕг нӕ уыди артаг. Нӕ уыди соляркӕ, нӕ уыди бензин ӕмӕ йыл тынг бирӕ бахъуыди рӕстӕг, цӕмӕй нӕ къухы бафта. Фӕлӕ нӕ къухы бафтыди. Абон нӕ бон у зӕгъын, топливо ис, солярка и бензин и табачы Минсельхозмӕ цӕут, кӕнӕ ма сельхозуправлениемӕ районы, так мӕнӕ Рахизфарс районы стӕм, Табаси районы управлени кусы, агроном сӕйраг Туаты лӕппу Табаси бацӕутӕм, алкӕмӕн дӕр нӕ бон у ххуыс кӕнын абон. Ирӕфтӕ сӕрды кой кӕнӕм, уӕд куыддӕр фӕлмӕнгомау рауадис, фароны хуызӕн нӕ уыдысты, тыхджын их ӕрцыд, не рцыдис, науӕдтӕ нӕ басыгъдысты, фӕлӕ уый хыгъд уалдзӕг уыдис зын, ома уарынтӕ кӕй уыдис, уымӕ гӕсгӕ. Республикӕйы иумӕ куы райсӕм, уӕд тынг зын уалдзӕг уыди таун. Фӕуарыди иу мӕй, дыууӕ мӕйы. Мӕ цӕмӕй фӕстӕмӕ мӕнӕ быдырмӕ бацӕуа, уый тыххӕй хъуамӕ къӕвда мауал уара, уый фӕстӕ зӕхх схуса, уый фӕстӕ хъуамӕ техникӕ дӕ бон ӕрбакӕнын, быдырмӕ мӕ обрабатывать кӕнын уыцы зӕххӕн. Мӕ уыцы рӕстӕджы та иу бон дыууӕ нӕ уыди къӕвдамӕ та мӕнӕ ӕрбацӕуӕн ис быдырмӕ ӕмӕ та йын ногӕй ныккалдта дон. Афтӕмӕй ну, фӕтухитӕ кодтой нӕ зӕхкусджытӕ, фӕлӕ уӕддӕр нӕ къухы бафтыди, нӕ размӕ цы хӕстӕ сӕвӕрдтам, уыдон байтауын, нӕ зӕххытӕ бакусын сӕ. Ӕмӕ ӕртӕккӕ уалдзыгӕтты тыххӕй кӕд загътай, уӕд уыдонӕн дӕр 100 000 гектармӕ ӕввахс сты ӕнӕхъӕн республикӕйы нӕ уалдзыгон культуртӕ. Уыдон дӕр вроде бы дзӕбӕх сты. Цы нысан кодтат, уыдон иууылдӕр тыд ӕрцыдысты, стӕй зӕххытӕ иууылдӕр бакуыстат? Ӕртӕккӕ цы нысан кодтам, уыдон ӕппӕт се ппӕт нӕ къухы нӕ бафтыдысты, уый тыххӕй ма сӕ къӕвдатӕ бирӕтӕ нӕ бауагъта байтауын. Мэр цы нӕ байтыдтой, зӕхх уый ныууагътой фӕззыгӕттӕ. Ныртӕккӕ уже тагъд рӕстӕджы уже хуымгӕнӕнтӕ уыдзӕнис, бирӕ йӕм нал хъӕуы. Фӕстӕ та таугӕ. Куыд уадзы ӕрдзы ныхмӕ ӕмӕ Хуыцауы ныхмӕ тох кӕнӕн нӕй. Куыд нӕ уадзы Хуыцаумӕ зӕхх ӕрдз афтӕ бакуыстой. Бирӕ дзы нӕ баззадис, фӕлӕ ну, 170 тысячи стыртӕккӕ севоборот чи у. Ӕмӕ иннӕтӕ та фӕзгӕдтӕ ма цыдысты. 190 та нӕм ис ӕдыппӕтӕй хуымзӕххыты. Хъуыдымӕ кӕнын фарон мын ӕрдзы уавӕртӕм гӕсгӕ бирӕтӕ загътой, сӕ культуртӕ ивд кӕй цӕудзысты, гъер цы баивтой, фылдӕр нӕм цы фӕцис, къаддӕр цы фӕцис? Фылдӕр фӕзгӕттӕ кӕнын райдыдтой, мӕнӕ мӕнӕу, хъӕбӕрхор. Ноджыдӕр ма бакодтой фарон зимующий горох кӕй хуыйны, ахӕм. Уый ног культурӕ Ирыстон ахӕм нӕма уыди. Ӕмӕ 100 гектар уыди Мӕздӕджы конд, ну, йӕхи ӕвзӕр нӕ равдыста. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ фылдӕр куыстытӕ раздӕр, зӕгъгӕ, раздӕр райдайынц Мӕздӕджы, рдӕбон Мӕздӕджы кой скодтай, стӕй, ӕвӕццӕгӕн, уым раздӕр фӕвӕййынц. Ома уӕлӕмӕ ардӕм, хӕхтырдӕм ссӕуынц кусг сабыргай. Иу ран бакастӕн, зӕгъгӕ, хӕхты ныртӕккӕ холлӕгтӕ бацӕттӕ кодтой, зӕгъгӕ, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн канд хӕхты нӕ Канд хӕхты нӕ, мӕнӕ ӕртӕккӕ дӕр уӕхӕдӕг ӕй уынут, мӕнӕ нӕ тӕккӕ фарсмӕ дӕр хъӕмп, тюк лӕууы, уӕртӕ уым гыццылдӕртӕ, рулонтӕ. Нӕ зӕхкусджытӕ февнӕлдтой ӕмӕ ӕрбакодтой техникӕ дӕр, комбайнтӕ. Ацы быдыртӕ цӕмӕй ныккӕрдой, тыххӕй бирӕ техникӕ хъӕуы, бирӕ артаг хъӕуы. Меусы куысты дӕр бакодтой, ныккарстой сӕ, уый фӕстӕ мӕнӕ фӕстӕ цы хъӕмп баззайы, дӕр батыхтой, дӕр у холлаг. Фосӕн, хъомӕн. Меусы уыдон дӕр снайынц сӕ фӕстӕ сразу. Ома, цы холлаг сисой, уый ӕртӕккӕ фосы нымӕц фылдӕр кӕны ӕмӕ сфӕкӕной дӕр уыдзӕнис. Уый дӕр ис. О, проблемӕ дзырдтӕ нӕй, куыд фӕзӕгъынц уырыссагау, афтӕ хор холлаг сфӕкӕной. Ӕлхӕнӕгӕн адӕмы хъӕуы. Мӕнӕ афтӕ куы зӕгъӕм, Елпыхатӕ кӕй хонынц, адӕмы хӕдзарадтӕ хъӕуты, уыдон дӕр йӕ статистикӕмӕ гӕсгӕ уым тынг бирӕ фос и. Ӕмӕ уыдонӕн дӕр Минсельхоз дӕр мӕнӕ на управлени. Вообще афтӕ кусы, министерство чи сельского хозяйства иунӕгӕй нӕ кусы. Ис нӕм управленитӕ алы районы дӕр, республикӕйы. Ӕмӕ уыдонимӕ ӕнгом куыст кӕнӕм ce ппӕтимӕ дӕр. Ӕмӕ кӕд мӕнӕ зӕхкусджытӕм, фосдарджытӕм фарстатӕ вӕййы, уӕд районы бацӕуынц мӕ Цӕздӕриддӕр фарста сын вӕййы, сын дзуапп раттынц, баххуыс кӕнынц. Ну, уый цавӕр фарстатӕ вӕййы? Топливӕйы тыххӕй, техникӕйы тыххӕй. Абон дӕр дзырдтой мӕнӕ Рахизфарс районӕй фермертӕ топливо нӕ хъӕуы, зӕгъгӕ. Ӕмӕ сын уыдонӕн дӕр бацамыдтам, ис нӕм лимиттӕ, табуафси мӕнӕ ардӕм уӕлӕ Роснефтьмӕ раттут уӕ заявкӕтӕ, гӕххӕттытӕ скӕнут, мах та уын ӕххуыс кӕнӕм. Ме уыдон дӕр уыцы куыст дӕр цӕуы. Фидӕнмӕ мӕнӕ рдӕбон загътай фӕззыгӕндтӕм рахиздзыстӕм. Фӕззыгӕндмӕ цы нысан кӕнӕм, цытӕ байтаудзыстӕм ацы аз? Фӕззыгӕнд быдырмӕ ӕртӕккӕ цӕттӕ кӕнӕм, йе рнӕм цы ис. Ӕрма ӕгӕр раджы у дзурынмӕ, фӕлӕ гыццыл фӕстӕдӕр мах зонӕм, нӕ куыстмӕ гӕсгӕ уым уыдзӕнис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕу, хъӕбӕрхор, гарох, Йӕ уыдон дӕр хъуамӕ уыцы культурӕйы мӕнӕ основнойтӕ кӕй фӕхонынц, уырыссагау уыдон сты фӕзыгӕдтӕ ацы аз. Уымӕй дарддӕр ма ныртӕккӕ нӕ республикӕ ӕргом здахы гагадыргътӕм дӕр. Цытӕ ис нӕ быдырты, стӕй хицӕн адӕм мӕнӕ гранттӕй спайда кодтой, зӕгъгӕ, ӕмӕ цавӕрдӕр мӕнӕргъы кӕнӕ ӕндӕр гагадыргъы куыст кӕнын райдыдтой. Мӕнӕргъийы куыст дӕр кӕнын райдыдтой, мӕнӕ голубикӕ чи у, ӕртӕккӕ Ахӕм ӕртӕ лагеры районы ис 40 гектары. Уый дӕр ӕнцон куыст нӕу, афтӕ куыд кӕсы, мӕнӕ куыстытӕ кодтай. Фӕлӕ ныртӕккӕ уыл дӕр хъӕуы сеткӕ. Мӕнӕ их, их чи у, уый тынг хъыгдары уыцы голубикӕйы. Мӕнӕ айразмӕ къуыри никуы уыди их, фӕлӕ уӕртӕ дзуар хъӕуы ис теплицӕтӕ, уыдон та голубикӕйы уыцы мӕнӕргъыйы куыст кӕнынц, гагадыргъ, нӕ? Растдӕр афтӕ у, гагадыргъы куыст кӕнынц. Мӕ уый та уыди теплицӕтӕ. Мӕ бауырнӕд, теплицӕйы сӕрмӕ афтӕ хгӕд нӕ вӕйлады. Мӕ дзы метр, метр их уыди кӕрӕй-кӕронмӕ алы стыкы дӕр. Йӕ крышӕй ахӕм пырхӕй ныккодта тынг. Фӕлӕ хорз уыди, уӕддӕр Хуыцау ӕххуыс кодта ӕмӕ мидӕгӕй цы голубикӕ, уый нӕ бахъыгдардта. Фӕнды ма мӕ зӕгъын, мӕнӕ Архонкӕйы цы ис, уӕддӕр мӕнӕ ахӕм ног культурӕтӕ, уый спаржа. Йӕ уым дӕр 55 гектар ис, уыцы спаржӕйӕ. Ӕмӕ йӕ ацы аз бакуыстой, ӕрӕмбырд ӕй кодтой. Мӕ, мӕ, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, куы бацӕуай ӕмӕ сӕм куы кӕсай, уӕд цех. Ӕмӕ йӕ уым кусынц фӕсивӕд, бирӕ фӕсивӕд, ӕвзарынц ӕй, йӕ размертӕм гӕсгӕ ӕвӕрынц ӕй, куыд ӕмбӕлы, афтӕ дарддӕр холодильниктӕм цӕуы, дарддӕр ӕй упаковкӕ кӕнынц ӕмӕ дарддӕр та дуканитӕм, цӕмӕй адӕммӕ хӕццӕ кӕна уыцы хойраг дӕуи тыххӕй. Ацы бон мыдгӕстӕн у бӕрӕгбон. Уӕвгӕ август бӕркадджын у бӕрӕгбӕттӕм, фӕткъуыйы бӕрӕгбон дӕр арӕзт цӕуы. Мӕнӕ афтӕ зӕгъӕм, чырыстон фӕткмӕ гӕсгӕ, стӕй ма ӕнгузы. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ацы куыст чи кӕны, уыдонӕн дӕр арфӕтӕ ӕхсызгон уыдзысты. Ис мын иу рдхорд мыдгӕс Артур Персаев. Ӕмӕ диссаджы лӕппу базыдтон ӕй фараст азы куы цыдис, уӕд. Ныртӕккӕ йыл цӕуы 26 ӕмӕ бинонты хъуыддаг бакодта, дыууӕ сывӕллоны йын и. Нефтяникӕй дӕр акуыста, фӕлӕ уӕддӕр Ирыстонмӕ фӕстӕмӕ ӕрбаздӕхти ӕмӕ ӕрӕджы йӕ ног мыдтимӕ раппӕлыди, мӕнӕ ма рацӕут, зӕгъгӕ, ӕмӕ ӕхсызгон вӕййы. Алы ран дӕр вӕййынц Мӕздӕгӕй, Кировский районы, Алагиры районы, Хохы ӕмӕ дзы ӕрӕмбырд кӕнынц дӕриддӕр хорздзинадӕй нӕ ӕрдздӕтты Ирыстон, афтид Ирыстон нӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ иннӕ регионты дӕр. Мӕ уыцы хӕрзхъӕддзинад афтид Артурӕй нӕ зӕгъын, фӕлӕ ма йе мбӕлттӕй дӕр мӕ сын ӕз хъӕууон хӕдзарады министрады номӕй арфӕ кӕнын, арфӕгонд ут ӕмӕ кӕд ӕрдз хорздзинӕдтӕ дӕтты ӕмӕ дӕтты сӕ йӕ уыцы хорздзинӕдтӕй хайджын ут, бӕркад уӕ куысты мидӕг уӕд. Цӕгат Ирыстоны хицауад хъусын кӕны, йӕ быдыртыл арт чи ӕндзары, уыцы фермертӕ ӕфхӕрд кӕй баййафдзысты. Ӕрӕджы ахӕм цауы аххосӕй зӕронд Бӕтӕхъойы хъӕуы адӕмты хӕдзӕрттӕм арт ӕрбахӕстӕг ӕмӕ фыдбылыз ӕрцӕуынмӕ бирӕ нал хъуыд. Ахӕм хъуыддӕгтӕ ис алы районы дӕр. Уый хынцгӕйӕ республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барис сарӕзта ӕмбырд ӕмӕ цӕстдарӕг службӕтӕн бахӕс кодта профилактикон куыст фӕкарздӕр кӕнын. Барадхалджыты ныхмӕ та арӕзт цӕудзысты административон ӕмӕ уголовон хъуыддӕгтӕ. Мах та дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ равдыст ӕмӕ ныхас кӕнӕм Рахизфарсы районы хъӕууон хӕдзарады управленийы сӕйраг агроном Туаты Зелимимӕ. Ам дӕр фӕззыгӕндтӕ ӕфснайд фӕвӕййынц, сӕхи цӕттӕ кӕнынц дарддӕры куыстытӕм, фӕлӕ сӕм ис иуӕй-иу цӕлхдуртӕ. Махмӕ уыдис Рахизфарсы районы 8000 гектары зымӕгон культуртӕ. Уыдонӕй уыдысты мӕнӕ куыд уынӕм, афтӕмӕй мӕнӕу 3000 гектары, хъӕбӕрхор 500 гектары, мӕ афтӕ дарддӕр. Ӕдӕппӕтӕй 8000 гектары. Рапс, уым доны хсӕн сты ма ноджыдӕр иннӕ культуртӕ. Зӕгъынмӕ хъавын уый, мӕ бынтон хорз нӕ рауадис ацы аз дӕр ногӕй, фӕлӕ систам рӕстӕмбис нымадӕй мӕнӕуӕй уал цыппар тонны гектарӕй. Ӕмӕ уый ӕвзӕры нӕу. Иннӕмӕй та хъӕбӕрхор. Хъӕбӕрхор дӕр систам афтӕ мӕнӕ цыппар тонны ӕрдӕг, Уый систам хъӕбӕрхоры дӕр. Фӕлӕ хъӕбӕрхоры фӕзуат никъаддӕр, куыд загътон, гӕсгӕ 500 гектары. Мӕ дарддӕр мах кусдзӕн ӕрмӕст ӕмӕ мӕнӕуыл. Мӕнӕуӕй ма нын баззади сисинаг. Иннӕ культуртӕ систам. Иуӕй ма архайӕм хеуыл, цӕмӕй ма баззайа ӕппындӕр быдыр иунӕг гага дӕр хеуыл архайӕм. Стӕй архайӕм ууыл, мӕнӕ цӕмӕй холлӕгтӕ ӕрцӕттӕ кӕнӕм зымӕгмӕ, фосӕн хеуыл дӕр тынг кусӕм. Цавӕр ӕмгъуыдмӕ фӕуыдзыстут холлӕгтӕ цӕттӕгонд? Мах ӕртӕккӕ тыхсӕм тынгдӕр ууыл, ӕмӕ нын комбайнтӕ нӕ фаг кӕны. Германы мах бакусын хъӕуы, сисын хъӕуы нӕ хортӕ, нӕ зымӕгон хортӕ. Рӕстӕмбис нымадӕй иу 2000 гектары. Хёдон нӕ сисын хъӕуы, ӕмӕ сты дзӕбӕх уавӕр, хорз уавӕр сты, фӕлӕ комбайнтӕ нӕ фаг кӕны. Ермӕрдӕбон загътой, мӕн зӕрдӕ бавӕрдтой, цӕмӕй райсӕм комбайнтӕ уыдонӕй дӕр. Ӕмӕ кӕд ныр радтой афоныл, Сход фӕуыдзыстӕм. Мах ӕрмӕстдӕр хъӕуы кусгӕ бонтӕ къуыри. Ӕндӕр нӕ хъӕуы. Ӕмбырд фӕуыдзыстӕм. Ӕмӕ рауадис ӕндӕр бон, мӕ айуыдзӕн уыбыдӕстыл. Рай нал сбӕздзӕн. Мӕ ой ма кӕс цас фӕллоймӕ. Адон мӕ нӕ кӕнын хъӕуы фӕстӕмӕ. Уый Дывӕр куыст. Уый арнау, дывӕр куыст, уый ма уый арнау. Стӕй ма хъуыды кӕнӕм. Мӕнӕ ахӕм гектар ис мӕнӕ ахӕмтӕ 5 миллионы. Ӕмӕ содонӕй се мбис казона, уӕд ницуал систам. Ермӕхтӕ исын мӕхӕнтӕй 5 тонны, 5 тонны мӕрдӕг мӕнӕ ахӕмттӕй. Мӕнӕуӕй. Август ма у нымад мыдгӕсты куысты боныл. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, уӕ быдырты мыдгӕстӕ арӕх равӕрынц сӕ чыргъӕдтӕ? Ӕвӕрынц, ӕртӕккӕ дӕр сты. Уалӕ зилгӕйы ис ӕхсынӕн. Ӕмӕ ахӕм дзӕбӕх калд дидинӕг Мӕ уым дӕр ӕртӕккӕ дӕр ис. Ӕмӕ ног уавӕрты хӕст кӕнынц, ома цӕмӕй пырхгӕнӕнты рӕстӕг сын рагагъоммӕ зӕгъат, мыды чыргъӕдтӕ. Уый ӕнӕмӕнгӕй. Ӕнӕ уымӕй нӕй, науӕд цы систы бындзтӕ, уыдон амӕлдысты ӕмӕ дӕ диккой ахӕцдзысты. Бирӕ уым ис, мыды куыст чи кӕны, ахӕм адӕм? Районы бирӕ сты. Емаус дӕр нӕм ис, Заманхъул дӕр ис, фӕлӕ Волгинскӕй дӕр ис, ис нӕм. Ӕмӕ ӕппӕт мыды куыст чи кӕны, сӕ ахӕм арфӕ кӕнын, Ӕмӕ сӕм бирӕ-бирӕ куы уа тыллӕг, ахӕм арф тыллӕг та уый у, ӕмӕ махмӕ бирӕ тыллӕг куы уа, уӕд уыдонмӕ дӕр бирӕ уыдзӕнис. Ӕмӕ сӕ Хуыцау зӕгъӕд, ӕмӕ сӕм бирӕ мыд куыд уа, ӕмӕ дзы куыд кӕной пайда, ахӕм арф уӕд. Ныр та бабӕрӕг кӕндзыстӕм Ӕрыдоны районы Нартыхъӕуы Калоты Барисы цӕхӕрадон. Цалдӕр азы размӕ спайда кодта социалон грантӕй ӕмӕ ныр йӕ зӕххыты фылдӕр хай ахсынц мӕнӕргъыйы къудзитӕ. Ныртӕккӕ йын у бӕркӕдтӕ исын афон. Мах дӕр ӕм фӕкастыстӕм, цалынмӕ ныхас кодтам, уӕдмӕ нын бантыст цалдӕр чысыл ведрайы байдзаг кӕнын. Фӕзминаг уый у, ӕмӕ йӕ тыллӕгӕй Калойы-фырты фӕнды рынчынтӕн ӕххуыс кӕнын, уымӕ гӕсгӕ сын мӕнӕргъы радты лӕварӕй. А, ӕмбырд кӕн. Ӕз? О. Фыццаг ӕмӕ хуызӕн ӕххуысгӕнджытӕм ӕнхъӕлмӕ кастӕн. Тынг ӕнхъӕлмӕ кастӕн, чи мӕм фӕкӕса, ахӕм адӕммӕ. Барис, фарон дӕр ам уыдыстӕм, мӕнмӕ гӕсгӕ фӕззӕджы, уӕд О. мӕнӕргъыйӕн йӕ афон фӕцӕй фӕуд кодта, афтӕ зӕгъӕм. Фӕуд кодта, уӕддӕр дзы уыди. Цы аивта фаронӕй нырмӕ? Ердынӕй афтӕ куы зӕгъон, цы дзы аивта, уӕд аивта бирӕ. Уымӕн ӕмӕ фаллаг фарс мын уыдысты тынг ӕвзӕр уавӕры, мӕ малинӕтӕ ехца фӕхоста. Асӕс та тынг мӕ зӕрдӕ барухси, уарынтӕ дӕр мын тынг баххуыс сты. Стӕй асӕз у ставддӕр, бирӕ ставддӕр, чем фарон. Куы йӕ фӕтонын мӕхӕдӕг, уӕд сӕм мӕ зӕрдӕ нал фӕлӕууы мӕ дзы почти сӕ фылдӕр хӕргӕ бакӕнын. Мӕ асазы хуызӕн зад мын нырма иу аз дӕр нӕ уыди, уымӕн мӕ-иу куы хур бахъыгдардта, куы цы. Ӕвӕццӕгӕн, иу гагай иу цал граммы уыдзӕн? Уыдзӕн дзы йӕ иу 20 грамм. Мӕ бонмӕ цас ӕртоныс? Йе раст дын ӕй куы зӕгъон, иууылдӕр ӕй иумӕ нырма иу хатт дӕр не ртыдтон, фӕлӕ йӕ тонын рядгай. Ер, например, абон ӕртыдтон мын ацы дыууӕ ряды. Райсом та уже рӕгъӕд кӕны иннӕ ӕртӕ ряды. Уӕлӕ ногтӕм нӕма ӕвналын. Уым фыццаг урожай уыди, мӕ дзы систон тынг хорз. Тынг довольный дзы баззадтӕн, йе рдыккаг урожаймӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Ома, ацы аз дыккаг Ацы аз дыккаг урожай. Фыццаг урожайы хъилтӕ уже бӕлӕсты алыг кодтон, уымӕн ӕмӕ куы баззайынц, уӕд дын ӕй ӕртӕккӕ равдисдзынӕн, куыд вӕййы, уый. Париж, афтӕ дӕм нӕ кӕсы мӕ ӕз кусын, ды та нӕ кусыс ӕппындӕр? Раст дын ӕй куы зӕгъон, уӕд ахӕм момент еттӕн лентяй дӕн. Ага. Ома, ӕрзайын кӕй фӕстӕ дын ӕй хъуамӕ Ӕрзайын кӕмӕ мын ӕй фӕстӕ хъуамӕ адӕм зӕрдӕ рухсӕй хъуамӕ тоной. А, сӕхӕдӕг, сӕхицӕн. Йӕ зӕрдӕ, цӕмӕй мӕныл ма фӕхуда мӕ тындын, уый тыххӕй йӕхӕдӕг ӕртондзӕни, йӕ зӕрдӕмӕ цавӕр цӕуы, ахӕм. Мӕнӕ ацы урсытӕ уыныс, яй у хурӕй сыгъд. Хурӕй нӕ бауагъта барӕгъӕд кӕнын. Ме рылхъывта, мӕ асыгъди. Уый низ дӕр нӕу, иу дӕр нӕу, просто йӕ хур нӕ бауагъта. Ага, ома хӕрынӕй ис, нӕ? О, да, зӕй хӕрын кӕмӕн компоттӕн мӕ вареньейӕн уый ӕппындӕр ницы хъӕндзинад хӕссы. Ам операторӕн сусӕгӕй зӕгъон, мӕн ратардта мӕгуырдӕр рӕнхъмӕ, йӕхӕдӕг та ма бакӕсут, цавӕр рӕнхъытыл зилы. Мӕ зӕрдӕ рӕсугъд мӕхсайы мӕнӕн алы хатт дӕр. Мӕнӕргъыйы фӕзуат цас у? Ерӕм ис 20 сотых ӕмӕ мӕ зӕгъта у почти 40 сотых. Ёсы 40 сотых хӕронмӕ баххӕст кӕнын мӕ зӕрдӕйы. Ома дыууӕ хатты сӕ фӕфылдӕр кӕнын? Фӕфылдӕр кӕнын, у. Уый тыххӕй цы хъӕуы? Бацӕттӕ кӕнын гыццыл зӕххон фадӕттӕй дӕр, ну, цӕмӕй не зӕхх аивон мӕгуыр у, уӕлӕ фалдӕр ма йӕ гыццыл фӕхъӕздыгдӕр кӕнон. Ныронг дын паддзахад ницы ххуыс радта, нӕ? Фарон мын баххуыс кодтой. Столбӕтӕ, капельни, сеткӕ, уыдонӕн мын баххуыс кодтой. Мӕнӕ сӕ дӕхӕдӕг уыныс, сывӕрдтон сӕ. Ер ам мӕнӕн мӕ хӕрзтытӕ цӕуынц ӕрмӕстдӕр мӕнӕ, цӕмӕй йӕ донӕй бафсадон, доны хардз. Мын ацы рӕсугъд дзаума балхӕнын, цӕмӕй куы йӕм кӕсой, уӕд сӕ зӕрдӕмӕ цӕуа адӕмӕн, уыной йӕ, что дзы нӕдӕр бынӕй, нӕдӕр уӕлейы. Чи куыд кусы, уымӕ кӕсут. О, ладӕ ды фылдӕр ӕртыдтай. Цон дарддӕр. Ӕз дӕн ацы куысты ӕрмӕстдӕр йӕ гага цӕмӕй сырӕза ӕмӕ адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцӕуа, ёсы архайдыл куыст. Ӕз та искӕй хӕдзары чъынды нӕ уарзын. Цом дарддӕр. Барис, Кусӕн дӕм дон та ӕрмӕстдӕр уарынтӕ ӕви рдӕбон загътай, паддзахад мын баххуыс кодта мӕ. Уый размӕ мын баххуыс кодтой, мӕ дзы рауагътон капельный полив, уыди мӕм фарон, уыди тынг хорз. Мӕ йӕ фӕхатыдтӕн, что йӕм стабильный дон куы цӕуа, уӕд тынг хорз у. Адджынӕй дӕр адджын, хус адджын нӕ уыдзӕни, фӕлӕ уыдзӕни донджын адджын. Мӕ дзы-иу мын ахӕм ведрайы куы рауагътон, уӕд-иу йӕ дон фылдӕр уыди, чем йӕ гага. Мӕ нӕуый та у тынг уӕздан малина у, цъӕл нӕ кӕны, иу нӕ кӕны, йӕ дзы мӕнӕ хъазын нӕ, иннӕ афонмӕ ныцъцъӕл уыдаид. Ай та нӕ кӕны. Ӕмӕ йӕ зымӕгмӕ бавӕрӕн и? Ме зымӕгмӕ даже куы йӕ ныссӕлын кӕнай, уӕддӕр лӕудзӕни. Ермӕм ис ахӕм курдиат, кӕд искӕмӕ и фермертӕй или хӕдзары мӕ нӕ хъӕуы боцкъа дыууӕ тоны уатуа, иу тон уатуа, ну, цас фылдӕр, уыйас хуыздӕр. Уӕд кӕд гӕнӕн уа, уӕд мын ӕй раттӕнт, мӕ цӕмӕй мӕ бон цӕуа бафсадын донӕй. Уый куы нӕ уа, уӕд мын кърантӕй куы кӕнон, уӕд мын нӕ цӕуы йӕ хъуыддаг размӕ. Уазал дон вӕййы? Уазал дон вӕййы, о. Мӕ мӕ бон нӕу бахъахъхъӕнын, уӕд йӕ бон у амӕлын. Бирӕ бӕлӕстӕ дзы амардысты, фарон къранты донӕй кодтон, мӕ боцкъа мӕ бон нӕ фӕци фадат балхӕнын. Алцӕуыл дӕр мӕ бон нӕу ахӕссын, уымӕн мӕм ахӕм дынджыр фадат нӕу, цӕмӕй дзы уый дӕр балхӕнон, уый дӕр балхӕнон, фылдӕр дӕр ӕй фӕкӕнон, нӕй мын уыцы фадат. Ерын ма мӕ хъуыди морозильник дӕр, цӕмӕй куы нӕ уал хӕнӕг, уӕд ӕй цӕмӕй морозильникы сывӕрон, ме стӕй мӕ бон у уырдыгӕй дӕр куыд свежий, афтӕ дӕттын. Уый дӕр та фӕрӕзтӕ. Уый дӕр та. Ӕвӕццӕгӕн та дӕ уӕддӕр хъӕуы паддзахадон ӕххуыс. Ӕххуыс мӕ хъӕуы, уымӕн ӕмӕ иунӕгӕй нӕ хӕсдзынӕн. Ладӕ, фарон дын куы дзырдтон, зӕгъын, цалдӕр хуызы мӕнӕргъийы мӕ зӕрды ис кӕнын, мӕ кӕд мӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуой, уӕд уыдон дӕр спайда кӕндзынӕн. Мӕ дзы ныссагътон, мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы уже рӕзындзинӕдтӕ. Йӕхи куыд ӕвдисы, уый? Йӕхи куыд ӕвдисы, уый бӕззы хурӕн, ӕви уазалӕн. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, ӕмӕ бацархайдзынӕн, мӕ мӕм адджындӕр куыд уа. Куыд фӕзӕгъынц, Москва, дам, сразу не строилась, сабыргай бацархайдзыстӕм иуыл. Фадат кӕмӕн и, ома мӕнӕ сразу скӕнын, уыдон кӕнынц, фӕлӕ ӕз та мӕхи тухӕнӕй гыццылгай. Дӕ къухы бафтыд. Бузныг. Раттаджы къух райсаг у фӕзӕгъынц ӕмӕ йӕ бӕркӕдтӕ фылдӕр кӕнӕнт. Ныр та йӕ афон ӕрхӕццӕ Ӕлборты Алисӕйӕн ныхасы бар раттынӕн. Цымӕ нын ацы хатт та цавӕр цымыдисаг хабӕрттӕ ракӕндзӕн? Ныртӕккӕ йӕ базондзыстӕм. Бузныг, Лада. Цӕмӕй фӕззӕджы тыллӕг ӕрзадӕй зӕрдӕ барухс уа, уый тыххӕй уалдзӕджы бирӕ акусын фӕхъӕуы. Уӕрӕсейы дыргъдӕтты фенӕн вӕййы алыхуызты зайӕгойтӕ: киви, банан, гуава, авокадо ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕртӕ. Ирыстон дӕр фӕстейы нӕ баззад. Фӕстаг азты нӕ дуканиты тӕрхӕджытыл дӕр фенӕн вӕййы ӕнӕнхъӕлӕджы дыргътӕ ӕмӕ гагадыргътӕ. Годжи. Годжи у бирӕ азты гага чи дӕтты, ахӕм къутӕр. Зымӕгон уазӕлттӕн у фӕразон. Уымӕ гӕсгӕ йын нӕ регионы басийынӕн тӕссаг нӕу. Йӕ гагатӕ сӕ адмӕ гӕсгӕ сты туасы нӕмыг, кӕнӕ балы хуызӕн. Гагадыргъ хъӕздыг у алыхуызон витаминтӕй, антиоксиданттӕй ӕмӕ минералтӕй. Дуриан. Дуриан дзӕгъӕлы нӕ хонынц дыргъты паддзах. Уымӕн ӕмӕ йын ис алӕмӕты ад. Чи дзы ацахуыста, уыдоны хъуыдымӕ гӕсгӕ йӕ уайтагъд нӕ бамбардзынӕ, фылдӕр цӕй ӕнгӕс у. Фыцгӕ кремы, сӕлдӕджы ӕви галы рыскъӕфы. Ӕмӕ йын кӕд йӕ ад зын раиртасӕн у, уӕд ӕй йӕ хуызмӕ уайтагъд базондзыстут, вӕййы цъӕх кӕнӕ бурхуыз. Дӕргъдымбыл 30 сантиметры онг. Стӕй йыл ис сындзытӕ. Папайя. Папайя у тагъд чи рӕзы, ахӕм зайӕгой. Фыццаг тыллӕг дзы сӕмбырдгӕнӕн ис 10-15 мӕйы фӕстӕ йӕ ныссадзынӕй. Йӕ дыргъы ад вӕййы несийы хуызӕн. Уымӕ гӕсгӕ йӕ арӕхдӕр хӕрынц хомӕй. Фӕлӕ ма йӕ хӕринаггӕнджытӕ арӕх бафтауынц алыхуызон салаттӕ ӕмӕ хъӕрмхуыппытӕм. Уӕдӕ пайда у медицинӕйы дӕр, ис дзы фермент папаин. Пайда у артроз ӕмӕ рагъыстӕджыты рысты айсынӕн. Личи. Личи ма фӕхонынц китайаг члауи. Зындгонд куыд у, афтӕмӕй йӕ ацы бӕстӕйы садзын райдыдтой 2000 азы размӕ. Ӕмӕ йӕ фыццаг хуыдтой хъӕвхъуындары цӕст. Уый та уымӕн, ӕмӕ йӕ куы алыг кӕнай, уӕд ӕцӕгӕйдӕр у мифологон цӕрӕгойы цӕсты хуызӕн. Ацы гага дыргъ хъӕздыг у витамин С ӕмӕ калийӕ, ныллӕг кӕны холестерин, йӕ фӕрцы фидардӕр кӕнын зӕрдӕ ӕмӕ тугдадзинтӕ. Фӕлӕ зӕрдыл дарын хъӕуы, иу бонмӕ дзы дӕс гагайы фылдӕр хӕрӕн кӕй нӕй, уый. Мангостин. Мангостин вӕййы тымбыл ӕмӕ морӕхуыз. Мидӕгӕй та у урс, дурианы хуызӕн ын йӕ ад уайтагъд нӕ бамбардзынӕ. Уымӕн ӕмӕ вӕййы ананас, галӕрыскъӕф ӕмӕ алтъамийы хӕццӕ. Дохтырты хъуыдымӕ гӕсгӕ тынг пайда у цӕстыты ӕнӕниздзинадӕн. Уымӕн ӕмӕ дзы ис тынг бирӕ витаминтӕ, антиоксиданттӕ ӕмӕ минералтӕ. Фӕлӕ уӕ зӕрдыл дарут, ӕгӕр фӕлмӕн ӕмӕ ӕгӕр хус гага хӕрынмӕ кӕй нӕ бӕззынц, уый. Уый та дын мӕ дзуринӕгтӕ, Лада. Дарддӕр дӕхӕдӕг. Бузныг, Алиса. Махӕн та нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ӕрмӕст ма иу хъуыддаджы тыххӕй зӕгъдзыстӕм. Ӕрбайхъуыст нӕм, зӕгъгӕ, республикӕйы хъӕуты фыййӕуттӕ фаг нӕй ӕмӕ фос дзӕгъӕлӕй кӕй зилынц уынгты. Раст зӕгъгӕйӕ ма сыл горӕты дӕр амбӕлӕн ис. Нӕ фидӕны равдысты темӕтӕй, ӕвӕццӕгӕн, иу йӕхӕдӕг йӕхи фӕбӕрӕг кодта. Ныр та уал хӕрзизӕр ӕмӕ нӕ ног хӕдзарадон фембӕлдмӕ.